Domingo, mga kapamilya! Aqui na ustedes, Halo Halo Sunday episode. El pelo de atún como un halo-halo special lang también, con diferentes cortes, estilo y colores, para puede adquirir el se llama crowning glory del cada persona. Pero syempre, hindi lang kita mga de edad el tasigi na uso. También mga chikiting hindi tamen mampahuli. Ay sabi kita si Kosalin na mga bulilit akina estilo. Hi Ma'am Shehan, good morning. Good morning. Ma'am Shehan, kosa-kosa ustedes a serbisyo taman offer akina cuts and braids. We are offering haircuts for kids, for adults also, braids for teens and also little girls, nail arts, different nail arts, trendy nail arts. Then we have foot massage, foot mask, and other hair arts. Sa mga kwanto el haircut del hombre? For kids, we have regular haircut, which is 95, and members have different price, which is 75 pesos. We are offering membership cards for only 100 pesos, then 1 year discount na po siya. So, kwanto el hair braid sa na moher? For members, only 100. It's okay if short or long. For a regular, it is 125 pesos. During their birthdays, they have free haircuts or nail art, or they will just choose. We are welcoming teens. We are also catering manicure, pedicure for mothers, for moms, for titas, and also daddies can also have their haircut. Cosa ta el range del edad del bata? Si por ejemplo, mano con ustedes corta pelo? As long as close na yung foramen, 10 to 11 months, yes. Pakilaya ustedes ta kontrola ko ng mga bata? We have training talaga for our hairstylists, and also they have assistants. They are trained for children's. Unang-una ma'am sa kasi dahil trusted del bata ma'am. Then silang talaga pasensya. At then silang enjoy ko sa total sa trabaho. We have also movies for kids. We have toys, books, also playground. Pakilaya ustedes yaman come up con esta clase de concept. At first, because I have 3 kids, so before, I have, nahihirapan talaga ako i-deal yung mga anak ko during their haircut day. Before, my little boy cried a lot. We cannot control. Takot siya sa big scissors and also siguro sa mga clippers na sobrang maingay, ganyan. So, me and my husband come up to this idea na we will have a salon for kids and teens na they will enjoy, and also they will have a trendy haircut. Fuera na cortada del pelo, ta ofrece pa sila otro servicio. We have an exclusive birthday party, spa party. Keda gayud komportable dito'y mga uniko iho iiha aki. Absolutely a nice place for them. Puede ustedes notar que con diferente hairstyle gayot mga staff di ila. No tumanlingasa, kay de ustedes little boys and girls are in good hands. We always see to it na always clean and sterilize ang mga gamit namin, especially na kids ang aming mga customers. And also nippers and pushers na ginagamit during manicure, we are also sterilizing it. We have UV sterilized machine. Thank you so much, Ma'am Shehan, and please invite our Kamex. Hello everyone, mommies, daddies, and kids. Please come and visit Cuts and Braids to have a stress-free and fun hair day. So, onde pa ustedes mga Kamex, bisita ya aquí na Cuts and Braids, lokaw lang na Tetuan, Don Alfaro Street. O para na mas na informasyon, pwede ustedes laman na 0906-1494-097 or pwede ustedes maninquire na nila social media account na facebook.com/cutsbraid. Propio aplikasyon, atensyon y mantención. Para pelo, tiene buen kondisyon. Kay este mismo tadale konfiansa kanaton para mapa halo-halo hairstyle. Igual con el diaton mga kapamilya. Halo-halo entretenimiento también el cosa se le ofrece con el diaton mga kamax. Que ay perde gayo dito resuelyo na risas na di aton Kapamilya You. Lleno de risas y humor en la llena este Coliseum, siendo ya dale entretenimiento este mga conocido kapamilya comedian, si Lassie Marquez y MC Kalakian. Wala pa pala. Ayan na. Tukamanoki, kritahan na niya. Hinagat ko de esta quieto mga sambuangueños por causa na alegría. Pero-biruan, walang mayaman, walang mahirap ngayong gabi. Tama. Bakit ka, Lassie? Kahit tanungin mo ang mga tao ngayong gabi, kahit isa-isahin mo lahat tayo, ilang libo tayo ngayon, isa lang isasagot, pangit ka. Yaman showcase namin sila di ila talento manbitba. Langit lupang impyerno, impacto. Muriga tu na risas. Anong English ng magaspang? Rough, rough. Anong English ng pangit? Ni. Yan gayagayot el tiempo que te espera mga sambuangueños, ídolo del todo, el unkabakable kapamilya de aton, si Vice Ganda. Si Jose Mari Borja Visceral, mas conocido, Vice Ganda. Halo-halo ya la experiencia de su vida, un cantor, stand-up comedian y artista. Parang nung lumabas ako, parang nabigla kayo, pero hindi naman kayo masisisi. Alam kong nabigla kayo dahil hindi nyo ina-expect na ganito ako kaganda sa personal. Wow! Maganda ba si Vice? Magpalakpakan na may kasamang hiyawan! Cuando su performance sa stage, yan nota ele Estefan, que yan overwhelmed gayod na su presensya. Un oportunidad este del di aton Kamax para abrasa y man selfie junto con Vice. Ya abaja también si Vice na entablado para agarra con todo di aton mga kapamilya. Nuay ora ke hindi turikiri na umor ke tadale kabaabla sila Vice, Lassie, EMC. Necklace ba yan? Ano no? Necklace ba to? Hindi, sing-sing. Kaya sa kamay mo. Ang pilosopo mo! Hindi ako pilosopo, tatanga-tanga ka. Nakita mo na, necklace ba to? Alam naman, sing-sing. Saan ilalagay ito? Tanga ka sa kamay ng elepante? Yes, saka tamen sila partisipante na audience to spice up the show. Bien alegre gayo di aton mga Kamax. Grabe, sobrang ganda. Ang ganda-ganda ni Vice Ganda. Happy kasi nagpumunta siya dito. Okay lang, masaya. Na-enjoy naman kami. Thank you talaga kasi pumunta siya dito sa Zamboanga. Sobrang nasaya po kami. Yes, talk! Bakit? Idol niya si Vice? Hindi po, idol niya po. Idol. Idol namin. Ang galing niya! Ang galing niya. Diferente mga jokes pero todo tiene punto. Halo-halo mga humor kaya dale alegría kanatun. Dale tiempo para goza y man relax el diatun pensamiento y cuerpo. And love till you're out of breath. Manana pa mga kwento ko sa kita'y diskuti. Por eso don't go away as Meg TV returns.